Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have a new Onging video suggestion my friends. Let's watch one more Onging video and today the video's title is Onging is extremely touched by the sea of tens of thousands of stars at Lad Grebang. The picture and sound are clear. So she is very impressed of her audience, right? Of her fans. Wow, look at this picture. This must be very impressive. Let's start the video, my friends. We are gonna watch this video another the original YouTube channel for Father Joe's channel, and let's start. นะครับนี่มาแสดงที่นี่วันนี้ลาดกระบังนะครับขอทุกคนเลยนะฮะขอทุกคนนะครับขอความร่วมมือเลยนะฮะโอ้เนี่ยนะดวงนะคะเด้อนะครับ FC สาวน้อย FC อุ้งอิงนะครับไฟมืดๆนะฮะปิดไฟมืดนะฮะเอาให้จบเพลงเลยเด้อพี่น้องครับเอาให้จบเพลงนะครับเรามาสร้างบริษัทด้วยกันนะครับวันนี้ตลาดฉลองกรุงวันนี้นะครับที่ตลาดฉลองกรุงนะครับขอความร่วมมือนะฮะเปิดแฟลชขึ้นมาครับจับโทรศัพท์เปิดแฟลชขึ้นมาครับกับผลงานหยิบยื่นของผลงานเพลงผู้ชายคน By the way, they are traveling all over Thailand and they are making this stage every place they show, right? Every place they are making this big huge stage. Ooh, this is very impressive. This must be very tiring for the people who are work for the stages. แรกอุ้งอิงเป็นผู้ห้องครับสายไปด้วยกันครับเป็นภาพที่สวยงามอีกค่ำคืนครับสายไปเรื่อยๆครับจนจบเพลงครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครับอายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใดอายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจเมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำหนึ่งShe is looking very beautiful, right? Onging. She is looking very cute. Her costume is looking very beautiful. And this audience, their support for Onging is very impressive, very precious. This must be a very happy day for Onging, my friends. I can understand her. Ooh. ความเหงาบาดาลสวยงามมากครับนั่งกอดเข้าห้องให้ใจห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ได้พร้อมกันนะจ๊ะต้องห่างกันไกลบ่ทางหัวใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนานับแต่วันที่จากอายฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก There must be thousands of people in this show right now. How many thousands, I don't know. But it is looking very crowded. There must be so many people. And look at all of their sports to Onging. Amazing. น้อยเสียงดังๆเลยครับ Woo, look at เป็ these นภาพ people. ที่สวยงามมากครับในค่ำคืนนี้ครับบนเวทีขนลุกเลยครับตอนนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อลาฮักพ่อแม่ทุกคนเด้อจ้ายามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืมบางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอายยามความเหงาบาดังนั่งกอดเข้าห้องให้ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืมอีกรอบจ้าต้องห่างกันไกลบ่ทางหัวใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใคร
am so curious about what she is saying in the middle of the song. Is she saying that let's sing together, or come on, you know the song, sing it with me? It is something like that? It must be something like that, right? Because it is sounding so cute, so lovely. Okay, because she is cute. Everything she does is cute. ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก Beautiful. สุดยอดมากเลยนะครับ MC สาวน้อยครับ Bravo! Bravo, Ongin. เป็นอะไรที่สุดยอดมากในค่ำคืนนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในค่ำคืนนี้ครับ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า So beautiful. กับคน Okay, this is different. This show is different, right? Okay, maybe same day, but different song. So we can see the audience, we can see the people. Now we have lights. There are so many people here. There are thousands of people here. Very crowded. Very impressive. Look at all of these people. These guys are crazy. Woo! สร้างเสียงในวงนี้ให้มันแพงครับ แสงตะเวนจ้าหักหน้าที่ผาแดงครับ อาทิตย์ถึงก่อนใครได้สยามวิวงามงามไม่เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเอวาสาวหงเทียมวันนี้คนรักนางน้ำหางบดเมลามีมันจอยบทสมร้องหา Look at these people. They're enjoying. They're enjoying. They must be having so much fun. And look at these little girls here. They are dancing so cute. Is this from the this group? Maybe this is children of from this group, and they are dancing on the stage. So cute. And there are lots of money they are giving to Onging also. Amazing. คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไม่ว่าสิหักแต่ภาพเป็นสีบ่ล้มหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทางบ่บอกว่า Look at that short. วิวหิมฟ้าแจ้งขึ้นกำเด่นเห็นแนบกว่าดาวมันเจ้าอยู่ใจนัดดอกไว้มีไม่พ้นแนนเอิ้นว่าแฟนบ้านกันเลิงลาพ้นว่าทาน้ำตาย้อยหลังเฮาหวังที่ลงผสมดอกหากแม่ตาวันแดงผู้ราวันใหม่ผ้าแต้มสดใสหมอกไหลงามตามีคนยืนเดียวได้มือนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นหางใจบ่มันเป็นคือสีแต้มหาเห็นไหมบักหน้าให้เนาะใจชาย This is very impressive, my friends. She is both singing and both communicating with audience. She is making selfie while singing. She is putting all of those money while singing. This must be difficult. This must be difficult. This girl is very talented. And she can do it both with professionalism. That's impressive. ความหมายคือหมอกคือแสงความหา Look at her. มันลาลอยหางใจภาพแค่สีสามพันปีบ่เลื่อนหายแต่ใจของบ่ละหลุดกับเปลี่ยนไปบนผิวของเขาให้น้ำตาไหลหมดยาว Wow. ลมหนาวตามหัวใจเต้นลมหนาวตามหัวใจเต้นลานว่างที่ดึงกระดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้กันกว่าเจ้าเจ้าหน้าหอนขอบคุณ She can't sing anymore, okay. This is her limit. This must be so cute, my friends. This is so cute. This is so lovely video. And she's so cute here. Okay. คนเห็นภาพบาดใจเจ็บหลายเด้อ Amazing.
นะคะ Amazing ขอบคุณนะคะ Okay, my friends, this is the end of the video. The video is ending here, and this is very cute, very lovely video, and especially the last part. While she's singing, she's making some same time. That's unbelievable. This girl is unbelievable and exactly very cute, very lovely. She's amazing. We watched Onging is extremely touched by the sea of tens of thousands of stars. At Lad Krabang, the picture and sound are clear and so beautiful video, my friends. So beautiful video, so lovely video. Thank you for your suggestions. Thank you for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.